Ya khezwo ndi ndi khou dovha nda vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa vhasuvhi vhashu ṋamusi khasho ndi ndi mbili ri na vho Hendrik Makuya nga hafhanoni kha tshanḓa tshanga tsha tsha monde ri na Ntumbu Mapfura online radio ndi nṋe ndi kha ḓivha navho vhane vha vha vho Tom. Muṋe wa muḓi, ndo vha vhudza zwo ri heinoni a si khasho ya mavhonwa, ndi khasho ya vhathu vhathuni. Ro farana hafhanoni sa Vhavenḓa vha hashu hune ri khou zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa uri ri kha ḓi vha kha ḽeneḽia fulo ḽithihi ḽa uri Venḓa can build a safe house kha vhathu vhane vha ṱhoga vhudzulo. Zwa zwino ndo ḓa hafhanoni vha nga zwi vhona na vhone uri ri na vho Hendrik Mavhukuya ndi tshigwili vhana vha mawe ndi tshigwili tsho swika nga tsha vhukoma tshi ri hayi zwo ri khasho ya vhathu vhathuni i khou ṱoḓa mini i khou thusa nga mini zwa zwino kha vha ndi dovhe ndi vha mamaredzhe vho ḓa hafhanoni tshigwili vha ri nnḓu ya vho Tom i ḓo fhaṱiwa zwa zwino vha khou tshimbila na Maungani Lodge Vho renga semende dzo no paṱa ṱhanu ṱhanu kana 55 hune tshigwili tsha Venḓa tshi ri a nnḓu ya ima. Zwa zwino ndi khou dovha nda vha ṱanganedza tshigwili ndi khou vha ṱanganedza Hendrik the dangerous man. Zwino nyimele yo tou rali vha khou i vhonisani. Ya i khou mbaisa that's why ndo ḓisa semende ṱhanu na maungani ya ḓisa semende ṱhanu ndi khou nyaga uri hu nake afha muḓini zwi khou mbaisa that's why ndo tou swika ndo bva ngei makuya Ee. ya ya vha ri vha bva makuya wa zwi pfa nga nḓila ine ya vha ya maṱhakheni vhukuma zwo ri dangerous man vha hone kha vha ḓo to mbudza zwo ri zwi tshi khou rali vha nga vha nga vha nga amba uri ndi zwifhio zwiṅwe zwithu zwa khwine zwine vha nga vha khou zwi lavhelela eh, kha muḓi wavho nkhumeleni thomas dangerous man ndi khou uri wo muḓi u ḓo naka thi wo swika nṋe semende dzi hone ee na vhaṅwe vhane vha khou nyaga u thusa nnyi vha swike Terasi yo no swikisa semende ṱhanu Eh? na maungani no ḓisa semende ṱhanu Oh, okay. Eh. Eh, a- kha- kha- eh, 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 mubveledzi kha ḓo kha ḓo vhuisa ngeno eh, a a- a tsha afho ri vhone vha vha khou ri muḓi u ḓo naka ngori vhu- vhu vhu swika ee u ḓo naka muḓi hey? ee khezwo vhasuvheleli vhashu ndi nga hafhanoni ndi khou dovha nda vhona thi ro no vha na khasho mbili zwino ri na dangerous man ri na khasho ya vhathu vhathuni vha ri muḓi wo ḓo naka ngori vho swika zwa zwino zwine vhone vha khou pfha uri vha nga humbela kha vhaṅwe vhathu nnḓa ndi khou zwi vhona hu na zwine vha khou zwi vhona vha nga ri mini kha vha suvheleli nge uri kha humbula uri nṋe ndo swika sa tshigwili ndi khou humbula uri vhathu vha ngei nnḓa vha khou ṱoḓa uri vha dovhe vha donate nga zwifhio ee vhathu kha vha vhone uri vha nga donate nga zwifhio nṋe ndo kona zwa semende ya ne Ah, vho vho amba ah, nga iṅwe nḓila vha khou zama u sumbedzisa uri ri khou humbela vhaṅwe vhoramabindu Ehe. vha nga kona u ḓisa zwidina vhaṅwe miṱavha vhaṅwe mafasiṱere Eh. muṅwe na muṅwe a nga kona u ḓisa zwine ene a kona ndi hezwo vho mupo a zwone vho makuya ee ndi zwone khezwo vho amba vha vhasuvheleli a ri nga ḓo vhuya ra dzhena tshifhinga tshingafhani nomboro ndi dzedzo dzo ṅwaliwa nga hanefho vho swika tshigwili vha ri ni na lentele ni na muṱavha u swikiseni zwa zwino eh, kha kha- kha vha to amba vho sa muthu ane a vha tshigwili eh, vho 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 Hendrik nyimele yo rali maipfi o fhedzisa ane vha nga amba kha vhaṅwe vho no nga zwigwili u nga vhone vha nga ri mini khavho ee vhaṅwe vhathu ri no ḓi kona a ri ḓe ri thuse vha muthu na vhone zwi vha nakele mani zwi naka ri khou thusana Mm. eh okay khevho vho thoma vha nga amba mini navho khevho vho thoma muṋe wa muḓi khevho ngafho tshigwili kha vha ḓo to amba navho ṱhamusi vha nga pfha uri vha muya wavho u dzule vhudzuloni tshigwili ho ee hawo muḓi wavho ri khou ḓo u tshintsha u ḓo naka vha ḓo vha na nnḓu yavhuḓi vhone vho ṱanganedziwa vha khou funiwa nga vhathu vhone Ah, na nṋe ndi khou livhuwa ho swika vha tshigwili hai na nṋe muya wanga zwino wo vhuya vhudzuloni Ee, zwi khou Ngori tou ndi khou naka, zwi ndi khou khou tou zwi naka. Ho lavhelesa swika na nṋe vhathu nda vha zwi vhona ndi ri tshelede. hai ha vhuya to swika muthu no pfi tshigwili Eh. zwi amba uri hai na vhaṅwe vha ḓo ṱuṱuwedzea vha nthusa ndi Yeah. a vha livhuwa nga maanḓa ya ho swika tshigwili u tea u sala o naka hai hafha ndi khou zwi vhona na nṋe Ya, ndi zwi khou khou tou zwi pfesesa uri ha tshimbila. u swika vha tshigwili hai a zwi ro khou ngo ḓo tshimbila sea hafha hai hai Eh. ndi khou zwi vhona zwori vha serious a ro ngo ḓo sea zwi vhona zwori vha serious ndi nga vha livhuwa badi vho tshigwili nda ee ro ḓo thusa vhone avha hai ndi zwone uri vha fane na vhaṅwe ndi khou tenda nda khezwo u nga dovha we mini na a si khasho ya mavhonwa i maungani lodge i hone yo swika vhoṱhe vho no khou nyaga u ḓiwana vho ḓigeḓa na mashaka na dzikhonani tshigwili kha vha ye maungani lodge hune vha ḓo swika vha ḓigeḓa zwavhuḓi pfhi dzi rumu dzone dzi, dzi, dzi affordable dzi a kona u swikelelea tshigwili rumu dzo lindela vhathu hangei dzo ḓala rumu wa ḓela u vuya ngei so Vhathu vhashu khezwo zwine ra nga zwi amba ndi zwori ra ri khou tama uri vhaḽa vhe vha fulufhedzisa uri vha khou ḓa na miṱavha, vhe vha fulufhedzisa uri vha khou ḓa na dzi lenthele, ri khou humbela uri dzi swike nga u to ralo. Ndi natsho tshigwili tshigwili hu pfhi heyi founu heinoni ina mafhungo badi founu a si kasho mavhona zwino nda muri vha tshi lokolola vha to lokololisani thi zwino ndi founu khulwane eh it is ri ḓo thusa vhathu a ri ngo ḓo ṱongisa a ro ngo ḓo ṱongisa zwino vho vha hai a thi zwino ri fono ita ri tshi vha sumbedza tshigwili uri tshigwili a si muthu wa mavhonwa lini vha ri vho ḓa na semende semende dzi hone na vhewe zwiṅwe zwigwili angei nnḓa ḓani ri vhone zwori ni suvhisa hani ri khou humbela muṱavha ri khou humbela lentel na brick force tshigwili vha nga amba mini maipfi o to fhedzisela o to fhedzisela vha tshi mbupfe tshigwili maipfi o to fhedzisela. Ri ḓo livhuwa vhathu vha no ḓo swika hafha vha ri thusa ee vhathu ndi vho thusana. Oh, yo vhuḓi puṱedza khezwo ro livhuwa nga maanḓa vho Tom muḓi ḓo naka nga maanḓa ri kha ḓi vha khanela mafhungo mathihi uri riṋe ro ḓa hafha na tshigwili na maungani lodge na vhashumisani kana ri nga ḓi to amba uri na vhatikedzi vhane vha nga amba uri ntumbu mapfura online radio khasho ya vhathu vhathuni a si ya mavhonwa heinoni ndi khasho ya vhathu ine i funa nnyi na nnyi khezwo tshigwili ri navho vho Hendrik Makuya ro shotha nga muṱavha une wa khou ri semende dzi hone ri khou humbela muṱavha lenthele brick force zwiṅwe na zwiṅwe zwine vhone vha pfha uri vha nga kona u thusa hafha vho Thomas vho Thomas maipfi o fhedzisela vha nga ri mini? Hai nṋe ndi khou livhuwa vhathu vho no khou nkhumbulela u swika zwa zwino vha vha uri a vha thu swikelela ndi uri kha vha swikelele vha nthuse ndi nga vha lutshela uri mudzimu a vha fhe maanḓa vha ise phanḓa na zwenezwo zwine vho tshigwili vha khou amba zwone ndi a kona u zwi vhona zwori a thi ndoṱhe ḽifhasini ndi na vhathu vhane vha vhori vha a kona u tikedza vhaṅwe vhathu arali vha sa khou kona u swikelela zwiṅwe zwithu vha tshi khou tambula u swika hafho ndi khou livhuwa. U nga dovha wa mini na ndi khasho ya vhathu vhathuni maungani lodge ri khou vha livhuwa nga maanḓa tshigwili ri khou livhuwa nga maanḓa u vhuya u ḓiwana havho vho swika fhano ndi zwa maṱhakheni zwino zwo rali riṋe ri khou namba ra ri semende dzi khou tsa mande ri a thoma na muraga ra vhona zwavhuḓi zwo no khou tou shotha vhona ra vha nga ḓa na muṱavha ri khou vha vhona vhathu vho no fana vho muritho vho ḓi amba uri hai nṋe ndi sa profeta ndi ḓo ḓa na muṱavha na mini fhedzi ri tshe ro lindela na zwezwo a si mulandu u nga ḓi wana vho fareledzea fhedzi ri khou ri vhe wone khou ri ri khou thusa muḓi kha u takuwe ri kha ḓivha navho ri vha funa zwone tshigwili kana u na maṅwe maipfi ane u khou nyagwa kana a vha tshena maṅwe nzanzuna.